Bien, ustedes observaron ahí que fue un despliegue total del pueblo de Cuba. You saw that it was a work of the entire nation of Cuba. O sea, detrás de ese ejército de alfabetizadores y de alfabetizados después de la campaña, Behind the literacy instructors and the campaign, estuvo todo un pueblo integrado de diferentes maneras. there was an entire nation behind the movement. Se prepararon primeramente, o sea, previo a la campaña, los programas para poder desarrollar la alfabetización. The programs to be able to develop the literacy campaign were prepared beforehand. Después de eso se tenían creadas comisiones de transportistas, After that, they had transportation services. se dedicaron en las fábricas a confeccionar los uniformes de los alfabetizadores, They created the uniforms for all the literacy teachers. se preparó toda la base material de estudio para podérsela entregar. All of the materials that were prepared to be able to give to all the literacy instructors was developed. Nosotros trabajamos con dos materiales, uno que fue la cartilla We worked with two types of materials. y el otro que nos sirvió como metodología para basarnos en los temas a tratar para introducir el conocimiento. One was the methodology that we were to use with the students, and the other was a resource book on how to teach reading. La mayor parte de los iletrados estaban en los campos. The majority of the illiterates were in the countryside. Eran personas que vivían en unas condiciones infrahumanas. They were individuals that lived, as you saw in the movie, without water and electricity. O sea, no tenían luz eléctrica, They didn't have electricity. no había caminos inclusive para llegar a sus lugares de residencia. There weren't any roads to reach their homes. Casas muy humildes con piso de tierra, el techo de agua. Very humble homes with dirt floors and jaguars are, the branches of the coconut. Prácticamente no tenían alimentos y ropa para vestir. They had very little food and clothing. Por lo tanto, hubo que preparar todo un habituallamiento para cada uno de esos alfabetizadores. So there had to be a lot of preparation for all of those literacy instructors. Hubo que darle una hamaca para que pudieran dormir, They were provided with a hammock so that they could sleep on. un farol que fue donado por la China para poder alumbrarse y estudiar por la noche, The lamp that was donated by China. y en general habilitar estas casas con alimentos periódicamente para apoyar la alimentación del alfabetizador. And also they provided food to help with the nutrition in the homes of these students. La orientación para estos alfabetizadores, Conrado Benítez, fue compartir el trabajo de los campesinos. The preparation was that the literacy instructors would help with the work of the students. Imaginen que eran jóvenes de la ciudad que por primera vez en la vida estaban teniendo contacto con el campo y con los campesinos. If you can imagine, these were literacy teachers who were coming from the cities into the rural areas for their first time. No estaban acostumbrados a trabajar, They were not used to working, or they didn't have any contact with the countryside. ni a levantarse de madrugada, They weren't used to getting up very early. ni estaban acostumbrados a los insectos, los alacranes, las cucarachas, todo lo que hay en el campo. They were not used to all of the insects, cockroaches, and all the other insects that are very not very. Y si usted habla con cada alfabetizador, cada uno tiene sus propias anécdotas de lo que tuvo que vivir. And if you were to speak to each of the literacy teachers, each one has their own stories. Nosotros no solo estábamos enseñando, sino éramos controlados por profesores ya en ejercicio que se convirtieron en nuestros metodólogos. We weren't only instructing the students, but we had how do I say? There was an instructor
that was a teacher, a qualified teacher, who worked with all of the literacy volunteers to help them in their instruction. Nos visitaban, There we go. qué fácil era. Nos visitaban periódicamente para ver cómo iba el desarrollo de las clases, si nos estábamos desarrollando bien y si el alumno estaba captando lo que le enseñaban. So they visit us regularly to see how the classes were going, to see how we were teaching and if the students were learning. So it's like the embedded professional development model, that kind of model. When I heard about it, it sounded just like it. Imaginen que para poder desarrollar una tarea tan grande a nivel de todo el país en el mismo momento, Imagine that to be able to do this grand task in the entire nation at the same time, no existían los suficientes maestros para hacerlo. there weren't enough graduated teachers, prepared teachers to do the task. Y Fidel tuvo que hacer un llamado a la juventud And Fidel Castro made a calling to all the young people, explicando la necesidad de la tarea explaining the necessity of the task. y pidió la ayuda de ellos y en el momento la juventud estuvo dispuesta. And he asked the youngsters to help him with this huge task, and all the youngsters rose to the occasion. Por eso es que se pudo realizar, porque fuimos los jóvenes los que fuimos a enseñar. That is why this was successful and we were able to realize this huge task, because it was the youngsters that rose to the occasion to go and teach in the hillsides. Ahora, siempre digo, porque aquí están interesados en este país también en hacer una campaña. I always say, because in this country you are also interested in doing campaigns. Aquí también es necesaria. It is very necessary in this country as well. Pero siempre digo, cada país tiene sus propias características, But I always say every country has their own characteristics. pero si no se dan dos condiciones, no se puede hacer en ningún lugar. But if you don't have two conditions, you can't do this in any place. Una es la disposición de todo el pueblo One is the disposition of the entire country. y la otra, fundamentalísimamente también, la disposición y la voluntad política del gobierno que esté dirigiendo. And the other one is the political will to support such a task. Si el gobierno no tiene esa disposición política, por más interés que tenga el pueblo, no lo puede hacer. If the government doesn't have the will, the political will for such a task, even if the entire country wants to do it, they will not be able to accomplish it. Podrás quizás hacer lo que están haciendo en muchos estados, que es enseñando a grupos de personas. It may be that you can accomplish what is being done in many states, which is to teach some people. Una labor muy meritoria, A very critical task, pero no suficiente. but not sufficient. En Cuba, tan temprano como el año 1953, In Cuba, as early as 1953, Fidel, que tuvo que realizar su propio el alegato, La historia me absolverá, Fidel, who needed to create his campaign speech, al realizar su propia defensa en el juicio, when he himself had to speak on his behalf in a court, al que fue sometido porque había sido apresado cuando el asalto al cuartel Moncada. which he was imprisoned because of a case. En ese alegato, él expresa la plataforma política que desarrollaría de tomar el poder. That's where he indicated that if he won, he would create this literacy campaign and reach the entire nation. Y ya en ese momento, él habla de la campaña de alfabetización como una de las primeras tareas que se tenían que desarrollar. And at that moment, he was talking about this literacy campaign as one of the first tasks that he would do if he was in power. En nuestro país, alrededor del 70% de la población era analfabeta.
In our country at that time, approximately 70% of the population was Y illiterate. estaba concentrada fundamentalmente en el campo. And the majority of them were in the rural areas. Por lo tanto, en cuanto la revolución triunfa en el 59, Therefore, when the revolution had succeeded in 1959, se comienzan a dar todos esos primeros pasos que les fui explicando. all of those first steps that I've been explaining started to occur. Para poder desarrollar la campaña, había 3 tipos de alfabetizadores. There were, in order to accomplish the campaign, the literacy campaign, there were 3 types of literacy educators or teachers. Los Conrado Benítez, que fueron la cantidad más numerosa, The Conrado Benítez, which were the largest amount, que llevaban ese nombre por un maestro voluntario asesinado. who had that name because they carried the name of a literacy teacher who Es- was killed. Esos fueron los que se dirigieron a los campos. That was the group that went into the countryside. Estaban los Patria o Muerte, There were the Patria o Muerte, Nation or Die, que eran los que impartían las clases a sus compañeros en los centros laborales. who were the literacy teachers that worked in the different companies or businesses. Y estábamos los alfabetizadores populares, And then there was the popular literacy teachers, que cubríamos ya esa gran cantidad de personas que había en las ciudades, who taught that large number of people in the cities, compuestos por amas de casa, jubilados, personas ancianas, who included housewives, people who were retired, older people, que vivían en las ciudades. who lived in the cities. Por eso es que abarcamos completa toda la población que necesitaba aprender a leer y escribir. That's how we were able to reach the entire island, the entire country of everyone who needed to learn to read and write. El 22 de diciembre, Cuba fue declarada libre de analfabetismo. On December 22nd, Cuba was declared free of illiteracy. Y en el año 62, como ustedes vieron, fuimos certificados por la UNESCO. And in 1962, as you saw in the movie, we were certified as being a country without illiteracy in 1962. Se nos quedó alrededor de un 3,4% sin alfabetizar, There was approximately 3 to 4% that were not reached through the literacy campaign, dentro de los cuales estaban personas haitianas, of which some of them are Haitian, of Haitian background, que no teníamos personal preparado para poderlo enseñar, which we didn't have the personnel prepared to be able to teach them. personas con problemas de salud que tenían un gran impedimento y no pudieron incorporarse, Some people who had disabilities, ancianos de edad demasiado avanzada all very senior individuals, y una muy pequeña cantidad que no quisieron alfabetizarse. and a very small amount of people who really didn't want to become literate. Porque la campaña fue totalmente voluntaria, tanto el que iba a enseñar como el que iba a aprender. Because the campaign was totally voluntary, the teachers and the students. Nosotros tuvimos, por ejemplo, personas con deficiencias visuales We had, for example, people who had visual impairments, y bueno, cuando planteaban que no podían incorporarse a estudiar porque tenían dificultades de la vista, so if they indicated that they couldn't learn to read and write because they couldn't see, se les explicaba que no había problema it was explained to them that that was not a problem, porque el optometrista viajaba también con su maletín para tomarle las medidas y darle los espejuelos gratis. because along came the doctor and gave them, and they did the testing and made sure they had a pair of glasses. Entonces, bueno, ya no quedaba más remedio, ¿no? Then they had no excuse. La campaña de alfabetización fue, como les decía, la base de todo un historial en educación que tiene Cuba. The literacy campaign became a base of the entire educational system in Cuba today. Corriendo el tiempo, se siguió esta batalla con lo que le llamamos el seguimiento, We continued and gave follow-up a long time after that, after the literacy campaign. donde se llevaron esas personas hasta tercer grado.
Then we continue to educate those individuals to 3rd grade. Continuando ya en la década de los 70 para 80, In the decades of 70s and 80s, vino la batalla por el 6º grado. then we increased that to the 6th grade. Y posterior más en el tiempo, se realizó la batalla por el 9º grado. And later on, we continued to increase that to 9th grade. Ya estas batallas no fueron como la alfabetización, These were not struggles like the literacy campaign, porque ya en Cuba había maestros, because at this time there were many teachers, ya había escuelas, there were many schools. ya los campesinos tenían electricidad. All of the people in the countryside had electricity. O sea, las condiciones habían ido cambiando. Conditions had changed. Nosotros tenemos, la campaña fue para aclararles bien, para los adultos, The campaign, just to be clear, was for the adults, porque desde que triunfó la revolución, en Cuba la enseñanza es obligatoria y gratuita hasta los 18 años. because since the revolution, the education in Cuba is free up until you're 18. O sea, nuestros estudiantes no tienen que pagar un centavo hasta que inclusive culminan una carrera universitaria. Students do not have to pay 1 cent until they complete their careers. Cada año, cuando comienza el curso escolar en septiembre, todos los estudiantes de todos los tipos de enseñanza tienen su base material de estudio asegurado. Every student in Cuba at the beginning of every school year has all of the resources they need to study. Solo se le exige al alumno que cuando termine lo mismo, la enseñanza profesional, ya en la universidad, The only thing we ask of the students that once they complete, even if it's that at the university level o en profesiones como técnico medio, or in any technical career, deben cumplir un servicio social they should be able to give back to the community donde ellos reciben el salario de la plaza, where they will get paid for the position that they take, pero deben brindar ese servicio en el lugar donde sean necesarios. but they should be able to serve and provide that service in the place where it is necessary. Es un total de 3 años It is a total, they need to serve for 3 years. y como bien en definitiva fueron preparados sin costar nada, And since they were prepared without having to pay anything from their pocket. como método educativo deben retribuir a la sociedad And as an educational give back, they should give back to the society which educated them. con este gesto de asistir al pueblo, a una fábrica, a un campo donde tengan que ir para resarcir ante el pueblo este esfuerzo que ha hecho en definitiva el gobierno. So they should give back to the community, wherever that community is, the industry, the school system, whatever they studied, they should give back to the country in that field of study. No obstante, les digo que devengan el salario de la plaza que ocupan. They get paid, as I indicated, for that position. Nosotros tenemos una educación de adultos, fundamentalmente. Los niños, les dije que es obligatorio y gratuito desde que empiezan a los 5 años. As I said, for children, the education is free since they are 5 until they're 18. Por lo tanto, no hemos tenido que realizar más ninguna campaña de alfabetización Therefore, we haven't had to do any other literacy campaign porque todos los niños que han ido naciendo pues ya van tomando su grado de escolaridad normal. because as children are born, every child is educated in Cuba. Tenemos distintos tipos de enseñanza. We have different types of programs of studies or pathways. Por ejemplo, enseñanza musical, For example, we have music instruction, en deporte, sports, enseñanza especial para aquellos niños que tienen algún tipo de problema, special needs education for those students that have special alguna needs. minusvalía, Uh-huh. motora, Any type of disability. ajá, de la vista, débiles visuales, Any type of the classifications that Sor- we know here in the sordos o hipoacúsicos. yeah, whether it's
deaf, whatever it is. Ajá. O sea, esos niños son atendidos en escuelas especiales. Those students are educated in specialized schools, Donde están atendidos por maestros graduados de ese tipo de enseñanza. where they are instructed by teachers who have been educated in that particular disability. Y tienen en sus escuelas los materiales necesarios y la tecnología para que esos niños no tengan dificultades. And they have in their schools the technology and the resources to educate those students. Inclusive cuando esos niños ya llegan adultos, hay centros de trabajo especializados para que realicen labores ya como trabajadores. So when those students complete their education in those specialized schools, there are workplaces that will receive them and they can continue to be active citizens. Ese es en general. Tenemos una escuela latinoamericana de medicina, We have a School of Medicine Latinoamericana donde preparamos médicos de diferentes países. where we prepare doctors from different countries. Continuamos ayudando en este momento con el programa Yo Sí Puedo, We continue to help with the program Yes, We Can, que es un sistema especial de alfabetización which is a special program of literacy, concebido en Cuba a solicitud de Fidel también, which was created in Cuba under Fidel por una doctora en pedagogía que fue alfabetizadora. by a doctor in education who was a literacy instructor, a literacy teacher. Y este es un sistema que basado en números y letras And this is a system that is based on letters and numbers, ha preparado a más de 10 millones de personas which has prepared more than 10 million people en más de 30 países. in more than 30 countries. Y está llevado a diferentes idiomas y dialectos, inclusive indígenas. And it has been translated to different languages and some indigenous languages. O sea, como ustedes ven, la educación en Cuba ha ido ascendiendo desde sus primeros inicios de la revolución As you can see, the education in Cuba has developed since the beginning, pero no es un sistema perfecto en ningún aspecto. Hay que continuar perfeccionándolo. but it's not a perfect system in every aspect. We have to continue to work at it and make it better. Y nosotros tenemos, por ejemplo, que se revitalizan los programas de estudio, And we do look at our programs and review them so that we can make them better. ha sido necesario en ocasiones cambiar los sistemas de evaluación, In some cases, we have had to change the assessment system. estamos preparando maestros constantemente We are preparing teachers constantly en nuestras escuelas pedagógicas. in our teacher prep programs. Y sí les digo que el nivel cultural con que salen nuestros estudiantes es bastante elevado. And I do say that the preparation that they receive is very rigorous. Yo explico siempre que la tecnología es muy buena I always explain that technology is very good, y ustedes la tienen. and you all have it. Nosotros tenemos un poquito. We have a little bit, Pero but a veces la tecnología hace que las personas se acomoden. sometimes the technology makes people too comfortable. Y por ejemplo, a nuestros estudiantes no se les permite calcular con calculadoras, And for example, our students are not able to use calculators to do the basic functions of math. deben realizar sus operaciones aritméticas. They must do these arithmetic operations, paper and pencil. Deben recordar las fórmulas. They must memorize the formulas. Si en algún momento hay algún valor numérico If in some case there is a value of a number que realmente ellos no lo pueden dominar porque ya fuera a pedir mucho, se les pone. if that they can't remember, then we give it to them. Las reglas ortográficas se las deben saber. The spelling and all of the grammar, they must learn those rules.
O sea, eso de que usted escribe y la computadora le arregla las faltas de ortografía, allá no es así. The sense of that you write and the computer fixes all the errors for you, that's not how we do it. Y para que se imaginen la exigencia que hay, se le quita medio punto al alumno por cada falta de ortografía. And so that you can get a sense of how rigorous we are, we take half a point for each error that they may have in writing. Ellos tienen que hacer todos sus trabajos de geometría, por ejemplo, trazando ellos con sus manos. They have to do all of their geometry work, Lo que tengan que hacer. everything paper, pencil, everything. O sea, ellos utilizan sus teléfonos y todas esas cosas. Pueden estudiar con sus computadoras, el que la tenga. They can study with their computers, those that have it, and they can use their telephones if they have it. Pero es que los trabajos escritos, por ejemplo, But, for example, the written assignments que se les piden en equipo o individuales, that are requested from the students, either individually or in teams, independientemente de que lo entreguen por escrito, tienen que exponerlo. independently, if they submit it in writing, they still have to present it. O sea, él puede copiar por internet, vamos a suponer que lo tenga todo lo que quiera, pero se lo tiene que aprender. They can copy everything they want from the internet, but they're going to have to learn it. Por eso es que el estudiantado cubano cuando egresa tiene un nivel bastante elevado. That's why when the Cuban student, when they leave, when they complete school, they have a very rigorous background in instruction. Nuestras escuelas son modestas, son aireadas, tienen pupitres. Our schools are very humble. They have desks and they have, windows. O sea, no tenemos toda esta tecnología en las escuelas. No. We don't have all this technology in our schools. Un tiempo atrás los laboratorios estaban en bastante mal estado. Some time ago, the laboratories were in very bad shape. Por eso les decía que todo no es perfecto. That's why I said not everything is perfect in our education system. Pero en este momento se está desarrollando un programa en el que se han ido revitalizando diferentes laboratorios de física, de química. But we are carrying out a program where we are revitalizing some of the labs for chemistry, physics. Se ha vuelto a imponer la enseñanza del idioma inglés que se había quitado. We have begun to teach English as a subject which had been removed from the curriculum. Por eso le digo que nuestro sistema está en constante movimiento. That's why I said that our education system is continuously moving and improving. Viendo nuestras propias deficiencias y tratando de resolverlas con lo que tengamos. And looking at our deficiencies, reflecting on what we have and trying to get better at what we do and improving the system. Ya, esa es la situación de Cuba en la actualidad y más o menos lo que hemos hecho en estos años. Si tienen alguna pregunta. That is where the education system is in Cuba at this time. If you have any questions. So questions, I'll take questions. You're speechless? Comments? Nadie. Yo, Ah, did you mention that college degrees are free in Cuba? Que si usted mencionó que los grados de colegio son gratis o de universitarios son gratis en Cuba y la contestación es sí. sí. Yeah. Toda la enseñanza en Cuba es gratuita. All the instruction in Cuba, all the education is free. Por ejemplo, un estudiante que demuestra aptitudes para la música For example, a student who has aptitudes for skills for music, se evalúa su aptitud en una escuela de música. we evaluate their musical skills in a music school, a school that is dedicated to music, Y se puede incorporar a ella and then that student can become part of that school sin pagar un centavo. without paying a penny. Inclusive en esas escuelas sí tenemos instrumentos musicales. And we have in all those schools different musical instruments. Por ejemplo, yo he ido a escuelas aquí, a universidades que tienen bandas de música, nosotros no.
For example, I've gone to schools here where there's music bands. We don't have that in our schools. Los instrumentos musicales están en las escuelas de música. The musical instruments are in the schools of music. Y entonces esos niños reciben sus clases de enseñanza general And then those students receive their general education classes. igual a los demás. Matemática, español, física, química, todo lo que tengan. They receive all the core subjects, math, science, En social una studies. sesión y en la otra sesión estudian su especialidad. And then for part of the day, and then the rest of the day, they would study music. Así pasa con las escuelas de deporte, de música, de arte en cualquier género. So that's how our sports schools are arranged, and our art schools, and any other school that's specialized. Pero es gratuito. But everything is free. Excellent. Yes. Thank you so much. This is wonderful. Gracias. Esto es fabuloso. When was English first taught, and who gets taught English? ¿Cuándo se empezó a enseñar el inglés y a quién se le enseña inglés? Bien. Cuando yo era estudiante se enseñaba inglés. When I was a student, English was taught Hasta que yo tuve más o menos 18 años por ahí. until I was like around 18 years old. Cosas que quizás no deban pasar. Teníamos una muy estrecha relación con la Unión Soviética, con el campo socialista. So we had a very close relationship with the Soviet Union. Se dejó de dar inglés y se empezó a dar ruso. We stopped teaching English and we started teaching Russian. Y al paso de los años decimos, ¿qué tiene que ver la política con los idiomas? And then after that, we started to think, what does education have to do with politics? El inglés es el idioma más importante que deben dominar las personas. English is the language, the most important language that students should master. El ruso se usa en la Unión Soviética. Russian is used in the Soviet Union. Pero bueno, como les decía, que nosotros se rectifican los errores, pasó el tiempo, se convencieron que realmente era necesario. But as I said before, we reevaluate our education system and our programs, and since we saw that Russian wasn't the language that we should be teaching, Y ya posiblemente hace alrededor de más de 10 años que se está dando inglés en todos los niveles. so about 10 years ago, we started to teach English again in every level. Entonces ahora el pueblo de Cuba está ferviente porque ahora todo el mundo quiere saber inglés. And now the entire country of Cuba is very up in arms because everybody wants to learn English. Pero bueno, los niños, por ejemplo, nosotros tenemos un programa que se llama Educa a tu hijo. For example, in Cuba, we have a program that's called Educate Your Child, Donde van los niños de 3 y 4 años. where 3 and 4-year-olds attend. O sea, es antes del preescolar. It's before preschool. Y ya ahí se les empiezan a enseñar palabras en inglés. And there we start to teach English words. Ya cuando se matriculan en lo que es la primaria, continúan dando un inglés muy leve, pero siguen dando inglés. And then as they go into primary school, they continue to learn basic English. En la secundaria, que es séptimo, octavo y noveno, In secondary, which is 6th, 7th, 8th, and 9th, ya el nivel es un poco más elevado y tienen que hacer redacciones de párrafos en inglés. the English becomes harder, and they have to write paragraphs in English. Y en 10, 11 y 12, por supuesto que la exigencia es mayor. And in grades 10, 11, and 12, of course, they have, more demanding tasks. Y bueno, en la universidad es una asignatura más en todas las carreras. And in the university, it's one more subject in every field. Inclusive dada la necesidad, porque ahora ven que es muy, muy importante. And because now they see that it is very, very, very important, Y producto de eso está aprobado dentro de los cuentapropistas and, del país and it is approved in the syllabus que profesores de inglés puedan impartir clases cobradas. that English professors, can teach the classes and they get paid, O sea, clases particulares. specialized classes or private classes. Y entonces,
es una forma de que los profesores de inglés pueden ganar un poco más. It is a way that English teachers can make a more money. Los padres que pueden matriculan a sus hijos The parents that can will enroll their students in these private classes. y los propios estudiantes o trabajadores que necesiten reforzar en el inglés pueden estudiar con esa persona. And those that need to increase their English skills can also take these private classes. No obstante, en Cuba existe también en todo el país las escuelas de idioma, Also, in Cuba, we have language schools donde por un módico precio de 40 pesos moneda nacional, that for a very low cost, $40 of the Cuban monetary system, las personas reciben clases de inglés, de francés, de diferentes idiomas, portugués, italiano, todo eso. that people can learn Portuguese, Italian, different languages. Son escuelas estatales, They no are, es particular, they are state schools, they're not private schools. y está al alcance de toda la población. And anybody can go to those schools. ¿Ya? Okay, other questions? Yes? What percentage of students go on to university and finish? ¿Qué por ciento de estudiantes sigue a la universidad y completa su grado universitario? Cuando el alumno termina el grado 12, When the student completes grade 12, se realiza un escalafón a nivel de escuela. yo no sé qué es un escalafón. Ponerlos en orden, por los puntos que tengan. Okay, so Aquí no usan eso. what they do when students complete their grade 12, they order them from the highest score to the, so they rank order them. They rank them. Ajá. Entonces, en ese ranking, así, And that ranking, más o menos, eso lleva dos partes. Una, la puntuación que ha acumulado el niño. that consists of two parts. The grades that the student has had over time En los grados 10, 11 y 12. in grades 10, 11, and 12, Y esa es la mitad. that La otra constitutes mitad half. está dada por las pruebas de ingreso que deben realizar a The, nivel s- superior. the other half is the admissions tests that they must take. En esas pruebas de ingreso se les evalúa español, matemática e historia. And those admission tests Historia de Cuba, por supuesto. include Cuban history, Spanish, and math. Los estudiantes ya en el primer semestre del grado 12 llenan una planilla When students are in the first semester of grade 12, they complete a application. y ellos ponen 10 opciones por el orden en que ellos, o sea, un orden de prioridad para ellos. And they 10 opciones de prioritize 10 careers on that application in their order of preference. Y de acuerdo a la sumatoria del promedio más lo que hayan cogido en las pruebas de ingreso, se va haciendo un solo eso. escalafón. And then according to their GPAs, right, their grades, and their total scores on the admissions tests, then there's another ranking. Y por ahí se otorgan las carreras. Por ejemplo, And- hay 60 plazas para una carrera determinada And then accordingly, they then determine the career. So if there are 60 openings for a specific career, y esos primeros son los que lo cogen. those with the highest rankings and highest scores would get those 60 positions. Ahora, el alumno que no cogió esa primera, pues se analiza para la segunda carrera y así sucesivamente. And then the student who didn't get their first choice, then you analyze by second and third choice and so on. Eso es lo que se sigue. That's how we do it. Another question here. How many universities Oh. I'm sorry. It's okay. Oh, go ahead. How many Era la otra. universities are there in What- Cuba? I know, ¿Cuántas La Habana. universidades hay en Cuba? Bueno,
Ajá. Like in each region, like I En cada región. You know, this was, I went to En Cuba with ASA, which is the National Association of Superintendents, and that was a question I had in every, wherever I stopped. How many schools, how many, and I have that information. I wrote an article after I came back, and I included that information. Le estoy diciendo que cuando yo fui a Cuba, yo hacía esa pregunta donde quiera que yo estaba, y tengo esa información y escribí un artículo cuando regresé de Cuba, y incluí esa información porque ¿cómo se le llama? Un personal del de la Secretaría de Educación Sí. se reunió con nosotros. Bueno, pero para que te hagas una idea, To give you an idea, hay universidades en todas las provincias. there are universities in every province. Hay en todas las provincias universidades que son también paralelas a esas, de medicina, There are, pedagógica, in every province, there are Ajá. teacher training De programs, deporte. sports schools, what else did she say? Education, pero no obstante, medical. hace unos años atrás, alrededor de 10 años, hubo que abrir en los municipios, ya no solo en las provincias, en los municipios hubo que llevar la enseñanza universitaria que se le llamó la universalización en los municipios, So- donde había universidades de las personas de ese municipio. However, about 10 years ago, they created these larger universities in the municipalities Porque eran muchas personas ya. because there were too many people. Además de eso, tenemos también la enseñanza por curso dirigido. We also have very specialized courses, Que training. usted va, por ejemplo, un día a un encuentro, tiene los libros de texto, usted se examina y es una carrera igual. And where there's more in some of these courses in these schools, there's more direct your own. So you go pick up the materials and you study on your own type of thing. Y tenemos la Universidad para Todos, que es por el televisor a las 7 de la mañana, And we have the donde se va enseñando diferentes temas. and we have the University for All, which has at ¿a qué hora? 7 7 a.m., which is transmitted throughout Cuba. Different topics. Okay. You know, you can see how, from Griselda's comments in the film, how a revolution makes a whole different education system and changes people. And if you'd like to learn more and go to Cuba, the Cuban Institute for Friendship with the Peoples is organizing a brigade in late April and early May. The May Day Brigade, there's information, you can sign up for more information, but it's a way for $675 plus your travel there and back, to learn, to do agricultural work, to go to schools, to see the small towns and large towns, and to march in the May Day Parade and go to an international conference. I had a question that I asked last night also. ¿Cuál era el impacto de la campaña de alfabetización sobre la lucha contra el racismo y contra la discriminación contra la mujer? What was the impact of the literacy campaign on the fight against racial discrimination and the limits on women? Bueno, la sociedad cubana antes de la revolución era racista, The Cuban society prior to the revolution was very racist. existía una gran violencia contra la mujer, There was much violence against women, una discriminación total como el homosexualismo, total discrimination. y es con la campaña cuando por primera vez se relacionan las personas de la ciudad con el campo. And it is with the literacy campaign that for the first time, the people from the countryside and the people from the cities come together. Ustedes vieron ahí como la que está haciendo el café y está explicando, dice que ella toda la vida vio el campo como algo muy lejano, que no tenía nada que ver con ella. You saw in the movie the person that was the teacher who was making the coffee, that she talked about the fact that she had never seen the countryside and she had never even imagined what it was like. Y así era realmente. O And that- sea, el primer impacto es ese, es la unión de las personas de la ciudad con el campo.
That was the first impact, the encounter of the people from the countryside with the people from the cities. Quiero decirles que cuando se habla con cualquier alfabetizador, I want to say that when you speak to any literacy teacher, plantea que tanto enseñó como aprendió de los campesinos. they will say that they taught, but they also learned from the peasants. O sea, el campesinado es una persona que no tiene una cultura, pero tiene una gran educación. The peasants have amazing education En su forma de comportarse, in the way of being, en sus relaciones personales, en su sentido de la responsabilidad en el trabajo, in the way that they relate to others, in their respect for work, el respeto a las personas. respect for other human beings. Y ellos aprendieron mucho porque eran jóvenes, eran adolescentes, And the teachers learned a lot because they were young. y aprendieron mucho de esas características de los campesinos. They learned from those characteristics of the peasants. Al punto que todos coinciden en que los que fueron no son los mismos que viraron. They learned so much that when they talk about it, they say that those that went to the literacy campaign and those that came back from the literacy campaign were different people. Vinieron siendo personas más dueñas de sí mismas, They came being more independent and owning their self, que eran capaces de tomar decisiones. capable of making decisions. Ya no eran los niños consentidos de mamá y papá, They were not those spoiled children of mother and dad. eran personas responsables ante la tarea. They were responsible individuals in front of a huge O task. sea, esto los cambió. This literacy campaign Con changed them. relación al racismo, In relation to a mí me racism, gusta poner de ejemplo las cosas que he vivido yo. I like to talk about what I have lived. Yo, aunque vivo en La Habana, yo nací en una provincia que se llama Holguín. Although I live in Havana, I was born in a province called Holguín. Y para que se hagan la idea qué grado de racismo existía, And so you have a sense of the level of racism that existed. que en el parque principal de la ciudad de Holguín That in the main park in the city or in the province of Holguín, que se llama Calixto García, that's called Calixto Garcia, los negros paseaban por una parte y los blancos por otra. the black people walked on one side and the white people walked on the other. Era como algo que nos habían sembrado en la cabeza, It was something that it seemed like it was planted in our minds, in our que heads. nadie sabía por qué, era una costumbre, simplemente. Nobody knew why. It was just done, and that's the way we did it. Pero ni los blancos pasaban para la parte de los negros, ni los negros para la parte de los blancos. But neither the white would cross to the side of the blacks, nor the blacks cross to the side of the whites. Otro ejemplo, los Another example. campesinos, que eran personas totalmente analfabetas. Another example, the peasants were totally illiterate. Se dio el caso de que a campesinos con esa falta total de cultura, que eran blancos, We saw the cases of those peasants that lacked the culture, and they were le white, enviaron un maestro negro and they were assigned a black teacher, y fueron capaces de rechazarlo. and they did not want that black teacher. Por supuesto, eran cosas lógicas de la sociedad anterior que había que cambiar. There were things from prior to the revolution, things that needed to be changed from the prior society. Por lo tanto, se analizó, se conversó, Therefore, it was analyzed. We had a lot of discussions. los alfabetizadores estaban preparados por si se encontraban este fenómeno. The literacy teachers were prepared in case they ran into this type of issue. Y realmente no hubo problemas por el racismo. Fue la primera vez también en la que se integraron de una manera familiar y convivieron blancos y negros. It was the first time that the blacks and the whites were integrated, and they lived together, as you saw in the movie, and they worked together, and they became like a family. Con relación a la diferencia de género, With relation to the differences in gender, de entrada la mayor parte de los alfabetizadores fuimos mujeres. the majority of the literacy teachers were women.
fuimos el 52%. 52% of us were women. Y Cuba, sí. Y Cuba era un lugar donde las niñas estaban concebidas para estar bajo el dominio de sus papás. And remember, Cuba was a patriotic country where girls were supposed to be, they were supposed to have a certain life. Se casaban muy jóvenes y pasaban del mando de papá al mando del marido. So they were first under the dad, right? The dad, and then they became like a property of their Y husbands. la campaña fue algo como que rompió ese tabú The campaign broke that taboo y desarrolló en las muchachas que fueron a la campaña and developed in those girls that went to the campaign ese sentido de independencia, that sentiment or the sense of independence, de saber que tenían derecho a un futuro diferente al planeado por sus padres, to know that they had a right to a different outcome than that was planned by the father, y de que tenían derecho a estudiar y a trabajar, and that they had a right to work and to study and to work, y no a tener que soportar and not to have to be undermined el dominio del esposo porque era el sostenedor económico. they learned that they didn't have to be under the man's control. O sea, tomó las riendas de su vida. The women took their lives in their hands. Ustedes oyeron hablar ahí de becas que se dieron después de la campaña. You heard that they talked about scholarships that were available after they campaigned. Porque en el país, después de la campaña, se comenzaron a abrir planes de becas para todos los estudiantes que querían incorporarse. Because after the campaign, all of the students that wanted to seek further education, they allowed some scholarships for Y una that. gran parte de esas mujeres volvieron a salir de sus casas a estudiar. And a lot of those women that participated in the literacy campaign left their homes to go study. A veces en ciudades muy lejos de su casa. Sometimes in places very far away from their homes. Pero ya nadie les pudo decir que no. But at that point, nobody could say no to them.